Halo guys, welcome back to my YouTube channel again. Di video kali ini aku mau mukbang martabak. Nah, martabaknya martabak jagung, dan martabak jagungnya aku tambahin topping keju dengan coklat. Oke, sebelum makan aku mau berdoa terlebih dahulu. Doa mulai. Oke, doa selesai. Oke, minum dulu ya. Untuk suapan yang pertama. Bruh. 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 Di sini ada jagung, ada keju, coklat. Ini masih hangat, nggak dalam banget, sedengan. Kita makan, selamat makan. Minum dulu. Tebel ya, tebel. Sekitar 3 cm lebih mungkin. Ini suapan yang terakhir. Terima kasih sudah nonton video kali ini. Jangan lupa tekan klik tombol subscribe, like, and comment, dan share ke teman-teman kalian.